you can also Di bawah keteng jangan di psychokriam pada di skill development research SDO job office necessities. Maka office jo tekom jungi kada na po Shillong akhirnya po aja ting road, but aman ki district kita nak ada regional office. Ngatre nya po SDO nya po Viboy district nya po district office. Yang mentah segini mengenai ka recruitment drive, yang mentah ki nak samla ki di orang bak mana menurut ki bakwa banget kam macam. Mentah segi belong ni apa district library ani apa nombor but la aku tarik dulu yang belong ni apa hosting block but la absau tarik ni apa barang block kajing tu jongka nak office jongi net pone MSSDS Meghalaya State Skill Development Society kan belong memiliki judge program belong nampak lagi kena samla lagi unemployed ini lagi beri ba lepas kajing pulih di bawah kamu jam bagi jarap lagi ban pinjau kamu jam kawai kami objektif dulu kalau bagi ban connect ki employers kini employers jungi kilang kimdei tong nang po Meghalaya kita nu di bana po India berkunjung ke international mentah singing la do mereka mendrag ni apa nampo just lagi kena ane ada kena register tu kita kawai ka counseling team members ini ki counseling team members par ki yarap ni ki counsel issue ini ki namwat kamban kena ka kam kawai hab nam ta juki but that nang tu par ki kita ini ki panelist interview ki screen kenya ki page karukom communication skills ki interviewing skills jumki but lingba kani ka interview mentah asli nisa dan biang sapoi ka final round interview but ki employers ki ba nabar India kunjur di bani apa India kepat Kuni ki kena sama neki di orang ba mana bagi buat kamu macam ni apa time reboy bagi nyawan yang mi syakane ka interview ya saya ni ka recruitment drive apa mentasi pada ni apa nompo kunjuru la aku tarik apa muslim blog badla absau tarik apa barang blog but kaniru kami itu kasin banding kau bagi penolong ya kani ka recruitment drive but ini kamar ru ni penolong show kami di recruitment drive tambah itu ki kena semla di bawah neki di orang bak mana di bawah wat dengan kajang ilak ban yo jingerap kajimentoi neki tan kini